Maupay nga gab-i or kulop ha iyo ngatanan, mga igkasi ko Waraynon. Kami ngay-an an iyo mga kabugtoan nga mga Muslim dinhi ha Rehiyon 8. Diri la dinhi ha Tacloban, kundi ha iba-iba nga lugar dinhi ha Region 8. So, anhi kami ana para igpasamwak at magwali ha iyo hit amon mga gintutuohan, hit amon relihiyon. Kay gud man it amon relihiyon, iton Islam, amo ini hiya it baga ginsisiring nga most misunderstood nga relihiyon. Kumbaga, makakabati ngani kita hin masiring nga Muslim, baga nag-iiba dayon aton hunahuna. Kun baga makakabati ngani kita nga masiring nga Muslim, it aton mga ginhuhunahuna dayon iton mga aadto ha Mindanao, o diri ngani iton aton ginhuhunahuna iton mga adto ha Middle East o mga Arabo. Where in fact na iton mga Muslim, iton pagigin Muslim hiton usa nga tawo kay diri la ito hiton aada hiton iya lahi. Diri karuyag sidngon nga aadto ka ha Mindanao, ikaw na ay matatawag o tatawagon ka na nga usa nga Muslim. Damo po't mga taga Mindanao nga diri mga Muslim. O diri ngani ikaw ay usa nga Arabo. Kun ikaw ay usa nga Arabo, masiring ka na nga iton ngatanan nga Arabo mga Muslim. Diri po, mga igkasi ko Waraynon. Kumbaga, iton pagigin Muslim, kun san-o ka matuo ngan imo ig-a-apply hit imo kalugaringon, iton pagigin Muslim, iton mga gintutuohan, mga tutdo hiton Islam, amo ka gintatawag nga Muslim. Baga-baga ba hin sugad hini, mga kababayan, ano, diri man ngatanan nga tawo, kun an iya nanay ngan an iya tatay doktor, diri karuyag sidngon nga pag magkaada hira hin anak, an ira gihapon anak, doktor na gihapon dayon. Diri po sugad hito, mga kababayan. Kundi, para magin doktor an ira anak, kinahanglan nga maagi gihapon hiton pag-eskwela hin pagigin doktor. Amo gihapon it paagi hiton pagigin Muslim. Kun san-o ka matuo ngan imo ig-i-implement, ig-a-apply iton mga gintutuohan ha Islam, amo't imo pagigin tinuod nga Muslim. Ayaw kamo kapausa, mga kababayan, mga igkasi ko Waraynon, nga makakakita kamo hin mga Muslim nga aanhi dinhi ha aton ha Rehiyon 8, dinhi ha Tacloban City, nga nagyayakan hira hin Waray o taga dinhi mismo hira. Kay may mga gintatawag nga tinatawag nga mga revert Islam o yung mga tinatawag nga mga balik Islam. Kun diin ito hira nga mga gintatawag nga balik Islam, tikang ito hira ha iba't iba o mga durudilain nga mga relihiyon, mga sekta han relihiyon nga hira bumalik han pagigin Muslim, nagin Muslim hira. So, amo ito't amon panuyuan dinhi ha iyo, gusto namon unta nga bisan la gutiay maiban-ibanan iton pagigin discriminated hiton mga Muslim. Nga kun makakabati kita hin mga pinulongan tungod ha Islam, bangin maabrihan it aton mga kasingkasing, it aton mga hunahuna, nga iton mga Muslim ngay-an, diri la ngay-an aadto ha Mindanao, diri la ngay-an aadto didto ha Middle East, mga Arabo, kumbaga, anhi gihapon dinhi ha aton ha Rehiyon 8, may-ada gihapon ngay-an mga Muslim.